Angikubingelele mbukeli egameni likaJesu. Lona lokubingelelako ngibanele Mamba lona umpostoli egameni likaJesu. Bengingajabula kakhulu ukuthi sihlephule kancane livi laNkulunkulu ngoba lona limcoka kakhulu nakho konke emhlabeni. Kukhona konke kumisiwe kodwa lokumcoka kakhulu livi ngoba lapho kude khona livi kude futhi kuphila. Amen. Yebo, ngiyakubingelela nje mbukeli ehlelweni lokuqala ngca. Elangeni lekuqala lalolu hlelo lelithi yemukela Jesu. Sisho khona nje sithi-ke yemukela Jesu, kude lokunye lesingakusho ngaphandle kwaloko. Wena nje ungakwenda ukuthi usubscribe kule channel lapha ka YouTube nje uthi subscribe uchafate lapha. Utawukhona ukuthi uthole etinye tinshumayelo letitawulandzela emva kwalena. Mayibongwe inkosi kuze ukuthi ungasaleli emuva ungashiyeki. Kuze ukuthi kule platform uNkulunkulu la ngibeke kuyo ngiphumisele konke inkosi lekubekile enhlitiyweni yami. Yes, ngoba leli thuba uNkulunkulu lalivulile ukuthi livangeli belingahamba kulesikhathi lesi kude lokunganani ngaphandle kokuthi sitekele indzaba yensindziso. Yebo, ngoba leli gama leli hlelo lisuselwe lapha kuMateyu 11:28 lapho khona lithi-ke athi khona Jesu Mateyu 11:28 athi Jesu khona utani nonke nine kimi lenikhathele anisindwa ngumthwalo ke mina ndaniphumuta. Yes, come to me all you who are tired and heavy laden, I will give you rest. Kude nokuphumula bazalwane lokuthula lokukhona emhlabeni ngaphandle kwaloko lokhu kuJesu Kristu. Kuphila lokungcono ke lokho. Yebo, kuphila lokungcono lokhu kuJesu. Kuphumula lokungcono kulokhu kuJesu. Kude kuphumula umuntu angabe uyabe nako ngaphandle ukuthi ede kuJesu, ngoba Jesu leza kuphumula lokungcono emhlabeni. Hallelujah. So nasiteka ke sithi ke sesiphumulile, sithi ke sesikhululekile etintweni takulomhlaba. Asa-stress thina manje tintfo taseveni ukuthi ngabe ndawuhlala ndawulala ngidleni ngivuke ngidleni ngemphathe ini. Asakhathathwa thina ngiloko manje because sesaphumula. Jesu nakazotani nonke usho ukuthi ke thatha livi lakhe ulifake enhlitiyweni yakho. Lesi ke lelivi lakhe lingahlala la enhlitiyweni. Lesi lingahlala litawuse-ke lona ke selikunika kuphumula. Uyabo, ngoba tonke letintfo tisevini laNkulunkulu. Lapho kude khona lelivi laNkulunkulu kude nalokuphila. Awukhoni ngekuphumula. Uphumula ngale tethembiso taJesu. Uphumula ngalama promises. Yes, you rest in the promises of the Lord. Lapho khona kude livi laNkulunkulu, kude kuphumula emphefumulweni wemuntu. Ngoba umoya wemuntu wadalwa ngendlela yokuthi uyawukhona kuphila ngelivi laNkulunkulu kuphela, hayi ngalokunye. Kunyeni lokubekiwe kwadalwa abantu emhlabeni batimisela kona ukuthi bayawuphila ngakho. Kepha lokho akumsiti umuntu ngoba uNkulunkulu akakumisanga ngaleyo ndlela. Umphefumulo iveseli liyadalwa ukuthi iyawukhona kwemukela lokuvela kuNkulunkulu kuphela. Mane yazi yaqala le veseli lengumoya wakho yemukela konke lokuseveni lokungasikwa uNkulunkulu. Ibese ke lo moya uyapholutheka, uyadefileka, uyangqola. Sekudingeka manje ukuthi ubuyiselwe esimeni ngelivi. Yes, ngelivi laNkulunkulu nje kuphela. Ngoba na Jesu nemambala nakafika emhlabeni leta nako uta nelivi. Kube livi belingekho Jesu bengakhona ukubasita abantu. Ngoba konke Jesu nakabafundisako abebatshela ngelivi. Yebo, Jesu nakafika kwebeka batshela livi sonke isikhathi, ahlale phasi bete kuye abatshele livi ukuthi livi laNkulunkulu lithini sonke isikhathi. Abe bafundzisa ngawo onke emalanga, he will teach them the word. Ngichazwa ukuthi uNkulunkulu la kwendako before akunike livi lakhe ufuna wena uqale ulilambele leli livi. Ungalilambeli livi laNkulunkulu ngeke uzokhona ukulithola. Mayibongwe inkosi. So kupite ukuthi wena manje uqale ube hungry and thirsty for the word. Udaseke uyalithola. uNkulunkulu uhlola inhlitiyo yakho ukuthi ilivulekele lelivi. Ithi ke ingalivulekela bese uNkulunkulu ke soyabona ukuthi wo mzalwane lo. Livi laNkulunkulu ulivulekele, sangakhona ke manje kulemukela. But ungafiki esinqumeni ke noma esigabeni lapho khona wena ke ufuna ulambele livi laNkulunkulu, ngeke uze ulithole. Noma bangaze bashumele kanganani, batofana ukuthi bayadlala because wena awukafiki esinqumeni sokuthi cha, sofuna kuphila ngalo manje. Ngoba wena uma ungaphili ngelivi laNkulunkulu, noma kanjani awusi-neutral, automatically uphila ngentsandvo yenyama noma ngentsandvo yakho yaseveni. Le uNkulunkulu akakimiselanga lokho wena ukuthi uphile ngentsandvo yakho. uNkulunkulu wakumisela wena ukuthi uyawuphila ngentsandvo yakhe while on earth, mzalwane, egameni likaJesu. So Jesu uhlola inhlitiyo, athi angayihlola inhlitiyo abese uyayigqolisa ngelivi lakhe. Hhayi ngaloko kuningi Jesu leta nako. Listen to me very carefully. Kuningi Jesu leta nako. He's got prosperity, he's got success, he's got material things, but kwekuqala livi. Yes, livi. Uyabo, ngoba Jesu nakathi funani kuqala umbuso waNkulunkulu nekulunga kwakhe, konke asikuyalandzela, abekhuluma ngelivi, ngoba umbuso kaNkulunkulu uzothola evini, bese kulo mbuso uzophila ngekhathi kuwo. Ungatholi livi, ngeke wathi next ngembuso waNkulunkulu ukuthi yini. So now vula inhlitiyo yakho, mbukele ekhaya, vula umoya wakho, wemukela lo nkulunkulu akushoko nyalo egameni likaJesu. So now nalo ngikunako nganye ilanga ngaJesu nje, sibonelo lesilula lesi sokuthi bo Jesu wathi nganye ilanga endlule endzaweni thite, kwakungifutha lapha indvodza ingumthelisi, igama layo kunguZakewu. Zakewu lo amfisha, ayungumthelisi nje. Bathelisi kadzeni bewatiwa ukuthi tigebengu, ngoba esikhundleni sekuthi umuntu athele 600, so umthelisi yena bekangeta yakhe imali, abese-ke sothola inzuzo ngaleyo ndlela anjinge. Zakewu abecebile. So uyendlula nyelanga Jesu. Zakewu unesifiso sokubona Jesu ngoba abantu baningi, but mfisha yena ngesimo sakhe nje sendalo. So Zakewu wagibela sihlahla, mbukeli, agibela sihlahla nje, ufuna ukubona Jesu. Yabo, Jesu wabona Zakewu esihlahleni. Nakabuka Zakewu Jesu esihlahleni, wabona inhlitiyo yaZakewu, wathi, "Zakewu nzini, ulambele mina. Baningi bahamba nami, but abanayo inhlitiyo lanayo Zakewu." Wathi-ke Jesu, "Zakewu, njengoba kona unenhlitiyo yekufuna kungibona, noma nje ungalungi Zakewu, usigebengu, ungumthelisi, but-ke namhla yehlike esihlahleni, ngoba namhla ngiyongenisa endlini yakho." Buka, uNkulunkulu akanaki ukuthi wena ukanjani, unaka inhlitiyo yakho. Akanaki, akayi Jesu ngeke ukuthi ulunge kanganani. Kube bekuya ngaloko, ngabe kude lo shumayelako, futhi ngabe kude lo yangena lizulu. But lizulu siyalungena ngemusa waNkulunkulu, ngekuthi uNkulunkulu uhlola ukuthi inhlitiyo yakho ilunge kanga, ivuleke kanganani, abese-ke usuyakunika kwakhe. Bonke abantu labashumayelako, uNkulunkulu abanika tintfo letinkulu, wabaphathisa tintfo letinkulu, ubahlola inhlitiyo, wabakhandza inhlitiyo yabo tivulekile, wase-ke siwathulula tintfo takhe kibo. Haleluya. So hhayi ukuthi bangcono, abasingcono ngalutho, bantfu bafana nathi, but nje uNkulunkulu ubanike tintfo letinkulu ukuze bahambise livi laNkulunkulu isikhathi lesi. Haleluya. Yes, this is very important. So now Jesu nakangena endlini yaZakewu, Jesu ungena endlini yaZakewu, bayaxoxa bantu, bacele manje, banemibuto, bayabutibuta, bayaphendvula, banekungabada ukuthi uJesu lovela ezulwini njani adle nesigebengu. Kanti Jesu akayi ngaloko, uya ngenhlitiyo sivulekile kanganani. So bayadla, so akusadliwa lapha. I like this very so much. So basadla, Zakewu wasukuma wathi, "Konke lengikuthole kabi ngiyakujikisa." Jesu akazange afike kuZakewu amtshele ama mistakes akhe, amtshele tono takhe, amtshele emahlazo nako konke lakonile. Jesu lakwenda nakafika kuZakewu, wakhuluma livi. The only thing umuntu letheko in life, live. Noma ngabe wona kanganani, noma ngabe usesoneni kanganani, you need the word, and the word is truth. Liqiniso leli litakukhulula, litakuphilisa. Jesu wakhuluma livi kuZakewu, Zakewu waphenduka. Wow, the word, the power of the word. Yemukela Jesu, mzalwane. Yes. So now naku ngifuna ukunake now, ngifuna sikhulume ngaphansi kwesihloko lesithi ke the power of the word, emandla elivi. Yes, emandla elivi. Buka now, livi laNkulunkulu leliciniso. Lapho kute khona livi laNkulunkulu kute kuphila. John 8 verse 32, Jesu uthi liciniso yolati futhi liciniso lakukhulula. Ngaphandle ukuthi unakwathi liciniso ukuthi lakukhulula wena. Umhlaba manje udzidekile, udidekile, bantu manje babhekene nale nale nalabanye basetinkingeni, labanye bacabanga tinkinga, baphethwe depression, bacabanga abo suicide and stuff. It is what? It is because bashoda ngeliciniso. Lalela mbukeli, liciniso kuphela litakukhulula wena, kuthi lokho into akukhulula wena egameni likaJesu. The only thing you need is the truth. It is the word of God. That is life. Asambe sevini yaNkulunkulu nawo. Ku incwadi yamaHebheru. Yes, sifundza livi. Incwadi yamaHebheru chapter 1 verse 1 fundzeka kanje. Hebrews 1 verse 1. Sihloko sithi ke uNkulunkulu sewukhulume ngendvodzana yakhe. Verse 1 uthi endvulo uNkulunkulu wakhuluma ngobokhokho bethu ngebaprofethi ngetikhatsi letinyenti nangetindlela letinyenti. Verse 2 kodwa kulamalanga ekugcina sewukhulume kithi ngendvodzana yakhe ladala ngayo umhlaba nakho konke lokukhona, wayimisa ukuthi ibe yindlela lifa yakho konke. Amen. Angigcine nje khona lapho, kunento engakuthola lana, but ngiyazi ngihlephule these two things now bese siyathandaza ngoba isikhathi sami siyahamba lapha. Now uNkulunkulu endvulo wakhuluma kubokhokho bethu ngebaprofethi ngetikhatsi letinyenti nangetindlela letinyenti, in various ways. Isho njalo lesingisi lesi, yeah, he spoke to us, yes, to our ancestors, I mean to our forefathers, yes, in various ways. Now nyalo kephana Jesu uNkulunkulu sewukhuluma ngendvodzana yakhe. Indvodzana yakhe uNkulunkulu wakhuluma ngayo manje ngibani? NguJesu. Listen, we are in a season selivi, sesikhathini selivi, sikusizini yelivi manje uNkulunkulu ukuthi likhulume kithi ngendvodzana. Kadzeni bantu uNkulunkulu abengakhulumi njengoba akhuluma kithi nyalo. Kadzeni uNkulunkulu livi lakhe bekalithula kubaprofethi. Ukhandza ukuthi umprofethi utaba nemprofethi landzaweni, kusuke abantu khashana bafune behaye umprofethi, bayova ukuthi umprofethi uthini, babese-ke bayathi ukuthi okay, uNkulunkulu kulesikhathi esifuna kwenta nako. But kulamalanga la akusendeki manje kanjalo, ngoba uNkulunkulu mzalwane sokhulume kithi ngendvodzana yakhe lenguJesu Kristu. Le ndvodzana yakhe Jesu uNkulunkulu akhuluma ngayo kithi nguJesu Kristu lophila kithi. Lo Jesu lona uphila kithi ngamoya longcwele. Asadzinge manje ukuthi wena usuke la uhambe uyoshona eSouth Africa noma ushone emaveni uyofuna kuva ukuthi iphimbo laNkulunkulu lithini. But nyalo into leyenteka, kukhuluma moya ongcwele ngendvodzana, ukhuluma le ngekhathi kuwe indvodzana manje seyikhuluma in your heart, in your spirit. Kukhuluma manje bani? Jesu ngamoya longcwele lophila kuwe. Yes, manje Jesu manje ukhuluma nawe personal. Akusadzingi manje uhambe Sunday uyokuva ukuthi uNkulunkulu uthini ngelisonto, ubuye bese uyena, but yena usuyakhona kuva ukuthi uNkulunkulu uthini imihla nangemihla, noma ulele uyakhona kuva 24/7. Sekude manje lo mkhathi emkhathi wakhona uNkulunkulu, because manje uNkulunkulu wenta into abalula, wakhuluma kuwe nendvodzana yakhe lenguJesu. This is so amazing. Lo munye wabuta wathi kuya ngani ngokuthi nasithandaza sithi Baba wethu losezulwini, kanti phela uphila kithi. Listen to me very careful. Jesu uphila kithi ngamoya longcwele, futhi yena uhleli ezulwini ngesekunene sikaNkulunkulu, at the right hand of the Father. Uyasinxusela khona every day, but at the same time he's in us through the Holy Ghost. Hallelujah. So now wena mzalwane, now una Jesu uyakhuluma every day. He talks to you in prayer, ukhuluma ngawe ngema revelation. Now uveta imibono in your life. He talks in visions and in dreams, but lokho kutamuva. Lokuqala konke kuqala ini? Livi. Jesu ukhuluma livi every day. Umhlaba manje, isikhathi manje sekuthi uve liphimbo lababe uNkulunkulu. It is time for the world to hear from the Father. Umhlaba manje isikhathi sekuthi uve liphimbo leyise manje, because nyalo sesikhathini lapho khona kune-coronavirus, lapho labanye khona beta nemakhambi, lo munye uthi nalo kutasita, lo munye uthi nalo kutasita, but kutasita kakhulu konke ukuthi sive liphimbo leyise likhulumisa netimpilo tethu. Singaliva liphimbo leyise likhuluma in our lives, ngeke sikhone kuphila thine, ngoba lapho singeba khona. Liphimbo laNkulunkulu siyafa, ngoba liphimbo laNkulunkulu lenta njani, mzalwane? Liphimbo laNkulunkulu likhuluma livi. Livi laNkulunkulu lisephimbweni. Yebo, liphimbo laNkulunkulu liphethe livi, kanti livi lisephimbweni laNkulunkulu. It is the voice now that is important, the voice of the Father. We need to hear a prophetic voice in this generation. We need to hear a prophetic voice in this season, because nakude lelivi, yabona, kude sho siliphimbo, ngoba leli livi sithola ephimbweni. Langakhuluma iphimbo laNkulunkulu, bantu abade ukuthi batakwenta njani. Bantu bayeduka, bayebhubha, ngoba liphimbo laNkulunkulu abaliva. It is not because liphimbo laNkulunkulu alikhulumi yini, but it is because bantu abakhoni kuva, because indlebe tabo takamoya tivalekile. Your eyes and your ears akamoya kuhlale kumele ahlale avulekile. Mbukele ekhaya, let your spiritual eyes be opened and your spiritual ears be opened. Vula amehlo akho akamoya, indlebe takho takamoya tokhona kuva liphimbo leyise likhuluma nempilo yakho. Uma kukhuluma Moya Ongcwele empilweni yakho, mzalwane, yathi nawe, know this one thing, ukuthi kusuke kukhuluma uyise, kukhuluma indvodzana ngaMoya Ongcwele in your life. Yes, that's all. Manje ke uma uwena kwenteka ungeva liphimbo leyise uNkulunkulu likhulumisana nempilo yakho, kusho ukuthi ke wena, hayi ukuthi uNkulunkulu akakhulumi, nguwe longeva. uNkulunkulu ukhuluma ngemalanga ngendvodzana yakhe, every day, 24/7. Kumnanzi la, kukhulunywa livi busuku nemini. Wena nje mehlele ukuphi, u-on point, usesikhaleni, ulalela, usendzaweni tokhona kuva ukuthi uNkulunkulu uthini mihla yonke le. Hallelujah. It is very important to hear the voice of the Father in this generation. Uma ungalivi live lendvodzana, yes, live lendvodzana in your life, you die. Baningi abantu bafile. Many people have committed suicide. Many people manje baphethe depression, baphethe stress. It is because abakhoni kuva liphimbo leyise etimpilweni tabo. Yes, liphimbo leyise nalikhuluma nempilo yakho, mzalwane, likutshela isolution, alikutshela inkinga. Esontweni lapho utawuya khona bakutshela iproblem yakho, bangitshela solution. Go from that church, leave that church. It's a wrong church. We are not supposed to live by our problems, but we are supposed to live by the solutions, which is from the voice of the Father. Umprofethi utakutshela ukuthi wena manje uhlupheka nje, kunje, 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 ulapha nje, kunje, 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 waluya ngumzala wakho ekhaya, nakhula nihlupheka, naloya ngusibani nabo nje utafuhlupheka. Baze batakutshela, baze baprofetha lento le, baprofiti nani abantu bemanga, bakutshele this nonsense, bakutshele lento lefile le. Bowati manje ukuthi lo muntu lona akakhoni kuva kuyise, akathathise kumoya, ukhuluma inyama, ngoba kuko konke, mzalwane, kuqala inyama. Nangabe usesimeni esibucayi, usenkingeni, into ekuqala sonke isikhathi itawucela ukukhuluma empilweni yakho inyama. It is the flesh. Bebe seke ungajake ukuphenika, uthi Jakobe, shesha kuva but uphutha ukukhuluma. Thani uva lamaphimbo lamanye akhuluma empilweni yakho, athi ke manje utawehluleka, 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 but wena ubese soyathula emoyeni wakho, ulalela from the Father, bese sekuyafika lelo nalelive emuva nje lithi ke wena awusiso sehluleki, wena uyancoba, wena uyaphumelela, wena futhi ungcono wena kunalolo tibona ngiko kona. Look at yourself like the Father sees you. As the Father sees you, that is how you have to perceive yourself. Tibuka ngendlela uNkulunkulu akubuka ngayo. uNkulunkulu ubona lokungcono kuwe, futhi uNkulunkulu ukhuluma lokungcono kuwe. Akakhulumi kufa uNkulunkulu, akakhulumi futhi nekwehluleka, but ukhuluma live empilweni yakho. UseNkulunkulu singobhekene naso, asincoba wena, sovele futhi usincobile. Lamandla lanawo uNkulunkulu onke ukunikile wena. uNkulunkulu akakuniki iportion, but ukunike the all 100% power of himself, wawaresta kuwe, mzalwane. Lalela, wena unawo onke amandla kaNkulunkulu, ude ingcenye yemandla akhe egameni likaJesu. So believe what the word says. Kholwa kunolokusho uNkulunkulu empilweni yakho, bese uphila ngako. Utawubona ke ama results and you will yield a great harvest in your life. Ungayi ngesibani bathini, yani ngokuthi uNkulunkulu uthini. The Father has spoken. Yes, the voice has spoken over your life egameni likaJesu. Hamba manje uNkulunkulu ukutsheleni, wente kona kuphela, hayi lokunye. Hear from the voice of the Father. It is important to hear from the Father, not from the flesh. Liphimbo laNkulunkulu lifika emuva likhulume lithi wena sovele unqobile egameni likaJesu. Thandaza nawe mbukeli lothi manje, "I need to hear from the Father. I do not hear from the Father, but I hear from people." But listen to me very careful. Listen to me now. Let your ears be open right now. Emehlo akho akumele akavuleke ukuthi khona kubona uNkulunkulu asakwendile. Uba uNkulunkulu ucela kukhulume uve kamoya, abese ke manje sobese soyakwena kuba material, bese soyakubona kuyenteka. So now vula emehlo akho, uvule indlebe takho, ingqondo yakho ibe renewed kamoya. The spiritual mind, let it be renewed. Utokhona kucabangisa kwaKristu, ucabange njengendvodzana egameni likaJesu. Mfethu, ngiyakhuluma manje njengoba yakhuluma nakuJohane ePatmos. Johane basePatmos weva livi la Jesu, weva liphimbo laJesu lokukhuluma livi lathi, "Johane, bhala konke lokubonako." Johane wabhala ngoba bekeva liphimbo lendvodzana likhuluma nempilo yakhe. Jesus Christ talked to John at Patmos. Hallelujah. Listen to me now. Let your eyes be opened. Let your ears be opened. By the Father, by the grace of the Father, I speak. Let I speak a word right now. I say, let your ears be open so that you can hear from the Father. In Jesus' mighty name, receive Christ and receive the power. Rike bro shanta labasuke mandele bro shakaya mandele babasuyendele kabo shant. Till we meet again in this very same platform, subscribe to my channel. Banele Mamba. Yes, God bless you. Be blessed, Mbukeli. Hallelujah. Amen.